bwanji. Akapezeka zoti ali bwinobwino, timawuzaso mauphungu kuti angazisamale bwanji kuti mwana uja azafike kuti wabadwa wathanzi. Komanso akapezeka zoti ali ndi matenda, HIV positive, timapasaso mankhwala nthawi yomweyo, timayambisa nthawi yomweyo mankhwala, kunena zoti cholinga kuti titeteze mwana amene akubwerayo. Komanso mwana akabadwa timamuyambisiratu mankhwala pompopompo, kuti timafuna tithandize kuti mwana ujaso asatengere kachilombo. Ndipo zimatheka. Anthu ambiri amene takhala tikuwapanga ngati zimene, ana amene akhala akulandira kuti ngakhale atabadwa kwa mayi amene ali ndi matenda a HIV, amaza kulaso bwinobwino ana aja opanda mavuto ngati amenewo. Chifukwa chani? Chifukwa kuti timalimbikisa azimayi. Ministry of Health inanena kuti wina aliyense mayi ankangoberekera ku nyumba, zimene zinkapangisa kuti imfa ya amayi ndi ana ikwere. Ndi anthu anaona kuti tiyeni tikhazikiseni zoti kuti ma traditional birth attendants amene anali mmamizi, azimayi amene ankathandizira nozoti ana aziberekesa anthu mmamizimu, anapasa chochita china, cholinga anthu aja akapita kwa traditional birth attendant asakhale, traditional birth attendant asakhalenso busy ndi anthu amene, koma azatumiza kuchipatala kuti wina aliyense akaberekere kuchipatala, waulumali, wopanda ulumali, aliyense akaberekere kuchipatala, kuti tipange bwino kuti wina aliyense mpaka amalimbikisa ndi ufulu wa wina aliyense kuti apite kuzipatala kuti akalandire mauphungu, akayezedwenso, aziwe mmene mthupi mwake. Then to reduce this incidence, anazo kuti wina aliyense amene ali mzimayi ali mu age yobereka ayenera kupita kuchipatala kunena kuti akayezedwe. Tsopano funso nkumati, kodi anthu aulumali amene samva amamva mauthenga ngati amenewa? Tikambirana. Policy ina inali yoti harmful practices and domestic violence, zimene sizimachitika, zimene example imene ananena kale kuti anthu amene ali ndi maulumali amene samva, anthu ena amatengerapo nazo kuti ukapezeka ndi HIV, upita ukagonane ndi wa ulumali wakuti amene samva, ndikuti HIV yako ikatani, ikachoka, zimene zili zotani, zonama. Now these are harmful practices and cultural practices zimene zimachitika mumakomo, zimenenso ananenso ma example amene zimachitikaso, like anzathu yakunsanje unazoti fisi, unazoti azimayi akangoferedwa ndekuti ati kuchosa fumbi, ena amati kuchosa fumbi, ena amati fisi, unazoti mzimayi ngati sakubereka ndekuti mzibambo amapita kwa mzibambo wina, unazoti ukalowemo, mwina ineyo sindikutani, sindikutha, iweyo ukatani, ukathandize kuti inenso ndikakhale ndi mwana. Nde zimenezozo zimenenso ndi ma harmful cultural practices. Ena amati kulowa kusasa fumbi, unazoti mzimayi akangoferedwa ndekuti akagonekaye ndi mzibambo, unazoti asase mizimu yoyipa, zimenenso zinkapangisaso kunazoti HIV komanso ma STI akhale zoti ali kuchulukira mwa anthu. Ndi anazo zoti zimene zinakhazikitsidwa zoti zinthu ngati zimenezi ziyenera kuti zithe. I hope panopo zinthu zinatani. Faida, mayikwanisa ngaya ine amanenera panguti Faida kuti afike kutsogolo kuno afotokozere ziwiri zitatu zokhudza ma services a chipatala, komanso awunikira kwambiri ku sexual reproductive health policy imene inapangidwa 2009. Ndesindikudziwa ndiyakufotokoza imene yakutha chaka chanji policy imene, kuti afotokoze, then tiyambe kuwunikirana, kukambirana ziwiri zitatu kuti tingayikonzesere pati, tingakonze pati. Tingawombelako m'manja kwani anali omasuka kwambiri kuti tigwire nawo ntchito. Zikomo. Maulemu onse aperekedwa kale. Panopa tingokambiranapo za amene anenera maufulu. Akati hema ndikuti yakufuna kusauti. Eya. Ndimene anenera nazoti tikambiraneko za sexual reproductive health. Ndisanapite kumene koko, ndineneko kaye za ufulu, za maufulu amene ngati ifeyo anthu kaya aulumali, kaya ifeyo anthu chabe tili anthu abwinobwino alungalunga, tonse tili ndi maufulu. Nde tikabwera kuchipatala kapena za umoyo, nakonso kuli ufulu. Tisanapite kumene koko, tineneko kaye kanena kuti kodi munthu uyu tikati moyo ndi chani, kapena reproductive health ndi chani? At least a state of complete physical, mental and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity in all matters relating to the reproductive system and to its function and process. Akunena kuti tikati munthu uyu tikati moyo kapena health, munthu akuoneka bwino, ndekuti timuone kuti ali bwinobwino maonekedwe, komanso mutu mwake ali bwinobwino, komanso umene ananenera kuti akukhala ndi anzake bwinobwino, osati nazo kuti koti zonsezi alibe ndekuti munthu ali bwinobwino, kupatulako kuti solumala ndekuti ali bwinobwino, ayi. Komano tikana kuti munthu ali bwinobwino, ndekuti zonse kuyambira maonekedwe, maganizidwe, komanso ndi mmene amakhalira ndi anzake, ndekuti munthuyo ali bwinobwino. Therefore, reproductive health implies that all people are able to have satisfying and sex life and that they have the capability to reproduce and freedom to decide if, when and how often to do so. Wina aliyense ali ndi ufulu woti asankhe kunena kuti ineyo ndikhala ndi mzanga, komanso ineyo ndikhoza kukhala pamodzi ndi anzanga ngati mmene timapangira ona zoti ndikhala ndi mzanga pa banja, ndikhala ndi mzanga, ndikhala ndi ana, komanso ndikhala ndi nthawi yocheza ndi anzanga. Onsewo akhale ndi mwayi woti atenge chiganizo kuti kodi mimba ndikhala nayo liti, kapena kuti ukwati zapanga liti, kapena kuti mzanga wa babanja ndimpeza liti. Wina aliyense akhale ndi ufulu ngati umenewo. Maufulu amenewa sikuti anakhazikitsidwa ku written kokha, ayi. Ndi maufulu omwe aja like the human rights that are already recognized in international laws, national laws, international and human rights and other consensus documents. These include the right to decide freely, mmene nanena kuti wina aliyense ndi ufulu wosankha, komanso responsibilities in number, spacing, timing of their children, and to have information, a means to do so, and right to attain the highest standard of sexual and reproductive health. Wina aliyense ali ndi ufulu umenewo woti akhale ndi information yokwanira, akhalenso ndi maphunziro amene munthu wina akeyo akufunira. Komanso tili ndi maufulu amenewawo kuti maufulu amenewo atetezedwa bwanji? Like sexual reproductive rights are human rights. This include the right to life. Wina aliyense ali ndi ufulu ku moyo, kuti akhale ndi moyo, ngati mmene ananenera nyimbo nazo kuti sikuti mwana akabadwa wolumala kuchipatala kuja kuti "Ah, uyuyu ndiye kuti sakhala, tingomupha," ayi. Nazo kuti wina aliyense ali ndi ufulu wakukhala ndi moyo ndithu. Komanso right to physical integrity. Wina aliyense ali ndi ufulu ndithu okhala ndi lungalunga. Right to the highest attainable standard of health. Wina aliyense ali ndi ufulu opita ku chipatala kukafunafuna mmene wapezanso thupi lake. Wina aliyensenso ali ndi ufulu woti akwatire komanso akhale ndi banja lake bwinobwino. Ndeno achipatala tinaona kuti maufulu amene wawa ayenera kutetezedwa. In 2009 kunakhazikitsidwa sexual reproductive health policy. Ndiyo mapolicy amene anakhazikitsidwa ku sexual reproductive health policy in 2009. That's just life. Mapolicy amenewa alipo 10. Die, baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, 'cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the light. Miss Catherine Odega amene ali mu executive board ya visual hearing. Impairment Membership Association. Kudula mawuwo timangoti VIHEMA, komanso nda women leader amene adafotokozere kwambiri pang'ono ya bungwe la VIHEMA, komanso ndikutiwunikirako kuti ulumali umene wakusamva ndi kusaona ndi ulumali wanji, komanso afotokozapo pang'ono ka statement kawo kamene titaphatikize pa ma views onse amene atatengedwe muno, cholinga cha project imene inayambira kuno ku Salima. Zikomo. Mwina mumaona ndikumasintha voices, kukuwa kutani, afotokoza chondemona kuti oh, kuwa kuja kumakuwa ifanani. A district commissioner, a Salima district, a traditional authority Chimombo, ndi alendo onse amene mwayitanidwa kuchoka m'madipatimenti osiyanasiyana. Mwanjira yapadera ndikukulandirani nonse kumaphunziro auchembere wabwino amene takonzesera kuno ku Salima, othandizira anzathu a deaf blind, asikana ndi azimayi. Maphunziro amenewawa akhazikitsidwa kuno ku boma ya Salima ndi cholinga chotukula miyoyo ya asikana ndi azimayi a deaf blind malinga ndi zovuta zimene amakumana nazo. Ndisanafotokoze zovuta zimene amakumana nazo, ndiyambe ndafotokozera za bungwe yathu ya VIHEMA. Ni bungwe imene imayang'anira anthu amene ali ndi vuto yosamva ndi kuona. VIHEMA ni abbreviation imene imayimira Visual Hearing Impairment Membership Association. Bungwe imene iyi inakhazikitsidwa mu 2001. Mu 2008 tinachita register as a non-governmental organization. Ndiyeno timapanga zinthu zosiyanasiyana zambiri, koma tifotokoza makamaka cholinga chimene takumanirana pano chothandiza anzathu a deaf blind, azimayi ndi asikana. Azimayi ndi asikana a deaf blind amakumana ndi mavuto ambiri ku nkhani ya uchembere wabwino. Asikana ambiri ndi azimayi ambiri apezeka kuti amabereka ana osayembekezera. Ana amene wawo amabwera chifukwa chakuti anthu amapezerapo mwayi owagwiririra. Kawirikawiri anthu amene amagwirira amakhala osadziwika chifukwa cha vuto yosaona ndi kumva. Nthawi zambirinso akakhala kuti anthuwo adziwika, akatchulidwa, milandu imalephereka. Unaona, ndiye nkhani imene tabwerera pano kuti tikambirane kuti tithandizana bwanji. Ndiye chifukwa chake kwayitanidwa magulu osiyanasiyana ophunzitsa za family planning, amene amagwira kuzipatala, amathandiza za mavuto ena ndi ena achitetezo. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what Ngoti deaf blind yonse ali magulu magulu, anagawidwa magulu 4. Kuli ena amamva pang'ono koma saona, ena saona samva. Yovutisisa kwambiri kuchita nayo timu china chilichonse. Pali gulu ina imaonako pang'ono koma siyimva, ena amaona pang'ono, amamvako pang'ono. Ndiyeno vuto yayikulu imene timapeza kuti tikapeze uchembere wabwino kana tikapange za family planning kuchipatala imakhala communication, mmene tingalumikizane ndi anthu akuchipatala, kuchipatalanso mmene angalumikizane ndi ifeyo. Ndiye kumapezeka kuti tikapita kuchipatala kuja thandizo yoyenera sitilandira chifukwa chakuti palibe kugwirizana anthu a deaf blind ndi akuchipatala. Nthawi zambirinso kumapezeka kuti akuthandizidwira pagulu, ndiye munthu wosaona kuti kumthandizira pagulu kufotokoza vuto lake kumakhala kovutirako chifukwa anthu amene akumva zimene akufotokoza zija sakuwaziwa. Ndiye pamafunika kuti pakhale ulemu wina wapadera umene azipasidwa asikana ndi azimayi a deaf blind. Mukukambirana kwathu tiona kuti tingagwirizane bwanji. Ndikupemphani nonse mupereke maganizo anu, musakhale omangika, komano kuti titukule umoyo wa asikana athuwa tiyeni tithandizane. Project imeneyi inakhazikitsidwa kuno ku Salima ndi thandizo ochokera ku Humanities Inclusion Making It Work. Pa zonse zimene titikambirane pano, zimene titizichita kupita kwa nthawi, organization imene inathandiza ibwera izaone kuti tikupanga chani. Ndiye tikakhalapo chete sitipanga bwino, koma tiyeni tithandizane. Zikomo kwambiri. Zikomo Mami Catherine Mteka. Pa nthawi ino tikalandiranso presentation imene akatiuze deputy leader, mwinanso kuti akathe kufotokozerako pangeti district iso imene inalinso yoyambirira imene inapanga bwino inali kwawo Kasungu, imene imafotokoza kuti inali project imene tinapanga, anatipanga fund ya UN FP 2020. Nde ali ndi presentation yawo concerning deaf blind and sexual reproductive health services, amene ali Miss Esther Luhano. Mwina ungofotokoza pang'ono, anthu ena, makolo ena, tilimbikitse paketa inayo naso makolo amene ali ana amene ali kumamene acha kumaona kunena kuti mwina mango asunga ana makomo, timakaniza vihema ana azina kusewera ndi ana anzawo olali ndi ulumali osamba utani ndikusaona ali ndi ufulu ana omapita ku sukulu. Ndifange fera vihema timanenera maufulu ayi. Panopa ndi project ya inclusive education kumzinga, panopa akupanga audit kuti kodi ma primary schools, kuli activity panopa akufuna awunikire kuti ma primary schools kodi akamatchula za timati development grant amapereka ngati ndalama zomwe panga ndi ma school azikhala ijene azithandizira ngati zo ma learning and teaching materials, kodi zili zoyenera kwa munthu amene ali ndi ulumali wa deaf and blind. Nde panopa akupanga ndithu kuli ana amene akuphunzira. Nde muone anti Catherine Uteka, sikuti sinafotokoze kwambiri mbiri yawo, ndi munthu wophunzira ndi mapepala awo, ndi mphunzitsi pamene ali pano. Tikuona Esther Luhana akugwira ntchito kuchipatala, ndi mlangizi wachani wa zachipatala. Nde tisanene kuti chifukwa munthu ali ndi ulumali ndiye kulephera, sikulephera, koma tisapangise kuyika chikondi choti ngati kukonda mwana uja tikumuwononganso. Tinkonde mwana uja pomupangisa mwana uja kuyenda maufulu ake onse bwinobwino. Timvetsesane bwino. Tuzwati tili pano pati kwambiri chanena kuti tabwera cholinga chimenechi, koma timazira tisadala makolo onse ndi ana awo akhale chepereka ndachikulire, timalimbikitsanso kunena kuti sukulu ndiyofunikira. Maulemu aperekedwa kale konse kuyenera, right? Ine ndikozifotokoza kwa pang'ono mandiona pano pana zicholeresa ukana pamwe kodi kuti tifike pano patikale mwe zinata. Mayi anga anangona kuti ndasiya kuona sana ngotisiya lona anandipita ku school, anadziwa ndithu pasapoti kukhala kuti mmene ndena kamba primary yanga kuchilanga school for the blind, ndakoza mwe kuchokera Standard Secondary School, namaliza Standard Secondary School nkukhala kunyumba ndithu nakhala kuti zaka kena kunako kwa ndapangira kwa apply, ndapanga apply, ndakapanga ma interview. Ma interview aja ndapanga sana ndivere chisoni, koma ananditenga ndithu kuti nadati ndinachita bwino ndithu. Tinali kwa blind angati? Tinali kwa awiri, koma anazapeza kuti nzaka kwina kukhala zina mvuto, koma chifukwa tinakoza nachita bwino mpaka nanditenga kuyamba ntchito imene munali mchaka cha 2007. Ndiyeno zimene mafotokoza anti Martha apapa kuti mwana akakhala kuti tinayi kunyumba kuja ali ndi foto sawo sama sipasikulu aliko samapatsekera nyumba anacha. Ndimafuna ndiwikepo pamenepo pali nkhani yokhudzana ndi uchembere wabwino. Tabva kale mbiri ya Eliza kunokusalidwa, komanso kwathu Kasungu iliponso nkhani ngati ya Eliza yomwe. Zimene tikufotokoza kuti mavuto awo akapezeka. Ali mauthenga amene amafika kwa zinzathu amene ali bwino au opanda ulumali. Ife a deaf blind mauthenga tisafikira. Munthu akakhala uli woyembekezera pamafuna kuti apite kuchipatala. Kuchipatala kuja akambe scale. Akamba scale, ndondomeko yake iyende mmene imayendera ngati mmene ali munthu wina aliyense. Koma wa deaf blind uthenga simulani simufikira. Amazapezeka nthawi yoti monga zogwirirazi amugwirira pakhomo paja, nkuzapeza munthu chali mimba kuti apite kuchipatala. Palibe munthu womulipiritsa kuti apite kuchipatala. Zotsatira zake munthu amaberekera pati pakhomo. Mapeto ake azanga kuchipatala mukudziwa kuti munthu akabereka pakhomo, akaberekera pakhomo. Zotsatira zake zimakhalira. Amadana magazi mwina ambiri, kena munthu apeza kuti watani wamwalira. Chifukwa uthenga kuti kuchipatala sunatani, sunapeze munthu uja. Akanakhala kuti uthenga uja unapeza, nkupita kuchipatala kuja. Kunoko kuSalima tili mamembala athu komanso ali ndi ka activity ka project kamene kali ka 10 months. Project imene inayamba mu April ngati amuchipatala ena ndi ena takhala takunakumana April kukambirana kuwunikirana zinthu ziwiri komanso tinkapanga introduce project iyi. Chachikulu kunali ku introduction ya organization komanso kuti cholinga chathu ndi chani chimene chabwerera project imeneyi. Then one of the activities for the project was the April activity, which was stakeholders meeting. Imene tinaona mfundo ziwiri zitatu komanso tinaona kumbali ya ma stakeholders komanso ife ma beneficiaries kwa anthu a deaf and blind. Tilawunikirana zimenezo, activity ina imene inayikidwa pa timeline inali yokuti we have to meet the ministry ya disability komanso Ministry of Health imene tinachita. Then June, we were supposed to do activity iyi ya symposium, a discussion between ma sectors onse amene tinawunikira. Tikhupa kuti mu April mcheka zakambaso za polisi, lero tabweresa polisi, tinayitana ndithu. So ndali tikusuntha. The discussion iso ya lero kwambiri, ndione ali tikufuna tiunikirane zinthu kuti kodi mbali ya zaumoyo komanso takambapo za ma policies, kunena kuti mu April mcheka ma policies chabwino tili nawo, komano tikumatha kuwakwaniritsa kupanga implementing. Nde lero tikambirana zokhuza za health faculty. Project title yake ndi Enhancing Inclusive Sexual Reproductive Health Among Deaf-Blind Females or Among Deaf-Blind Women. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight. I was born to fight. It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you've known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up on the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up. The last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight. I was born to fight. Timati bwanji bwanji in Africa taitana kuona kuti nenenso fundo zofaika ulumali tinaonera tikangangana za ulumali wa ife tokha akapezeka zofunika zake zimakhala zosiyana ulumali nonse. Nde tinaona kuti titani kuti titenge mfundo zonse tiyike pati pamodzi. Ndikafika pamenepo, sindikhulupirira kuti ndayiwalapo kanthu kena kake.